Beka emirobili mikeno na boigo kwene kebna abamenyi bense ya Kenya babiri bakonyora amache amakinonuku asense mo ya Menyenya magiga y'abamenyi bense meyo kwenyorera endani bono nigo beso kiribene na boigo kogosereria okurubikana askiri bagoteba bunani yegati y'abantu babiri bagwesokia na boigo kwetumeka bobe ase batari kubwatia amachiko ekyokereire koleta omuchando monene anene chinga kichembra ya El Nino Kicho Epolinari Sakama Norobotiro. Abantu bakira bacho sati sabo tuko ba mura round apu rocha oite sasati egere yome lakini bono yaikire nyasaye bwanchire twangira abantu byombo bya apart totena ki motokonye maega ye damu ya Menyenya gotugwase amagoko y'abamenyabwe ba Menyenya amona bakoroni ningo bono besokirie na kogikeria egetambokero ky'abantu abwe batagete gosaria edamu eyo ase kisababu cyabo abanyene nchego nkoro kwa Nixon Ondimu mugeni kuru Menyenya sub location Nyansiongo location aiga sentene ine igontene ine endani ya Menyenya dam edani mwe ya Menyenya ngokorere ogokonyo kongese community etana inega broni nyamwange igona achirega gase ndani korobo kongbura sendani ekiagere ndani ege okonya abantu bonse pi pare surroundings nambe eme okonya abantu be factory amache kurwaiga ba kauchie factory ime na yanda gende secondary Menyenya na yanda gende kwende primary Menyenya na ende abantu bare surroundings chipi baba menyete community emenyete kituka around na barongo tumia bara macha na ndari yoka surrounding ngolenda bara chiombe banyu chanyu amache ga inga nyonye maega ya serikali kobeka amachiko yokolenda chidamu amo ne chindoche lyokanekia buna amache nkogenderare kobaroro nigo abantabwe batari kubwatia amachikayo amachika bekirwe emetesime kirangene ne chidamu especially blue gum erusigwo abantu mbaba sakolema area catchment ye dam lakini bone yega karoto gweta yabeire megondo bachakire kolema ntumanye timbara bibakolema bakolema mugaso igoro nechi bakolenta baremi na nabo tuko na bacha korata barenta kiround up babeka kiround up chiko bekuroche mbere chiko itakia animals kari chiko nywa mache ga is a big mistake watu society chikuruna tu akinire ntwanya kore society chiko botorugaiga this is the first time to abantu bakobutora society nande mbakana tu within the county government na serikali yabakana batike kole magari why do omuntu akweni system ne chinguruna atete kole magari kama ete na kyokani una site tatakeli kole igotabwati ili motive nigo bono baoboereire buna egetambokero keri chiko tigerigo chikoirerwa abantabwo nigo barachikomia ase amatukare motwe anene mono buna embura ye El Nino ekageire gochigo chaka n'abanyene cyombe bakonyonsiga bona machaya anytime embulera atu El Nino senge nchare miru nabora nyole damu ye ekonganya community ya chandekire edamu ya Menyenya mambi muna wale mire bona mambi ko bahokere El Nino ya chire yabawire damu ya mambi yaitira abantu chiri bugata kata bono nigo baboriri eserikali eswana nenganeyo elio gokora omochando yo bone gendo kyale gokorwa no korende damwe na machiko abantu baba environment abantu banema baike baligereri bakonya abantu be community ngo sabana eserikali tigeto konye ndani yeito endreko mna yarenge anyene metere twesi mekuye kienyeji na chibambu chisimekugaiga elinde ndani tonya kwenye project mbia mono ko reporter ya Ndizi TV korwa sense mo ya Menyenya eyo gotoka se e county ya Nyamira nchereta na Polinaris akama